Hello everyone, jotono lam songani direni vlogo khayo nal jotono kaham no tongnai hini ang bo kaham no tini aske marke satung tung khas ke satung tung kha gang khwai thara nai to da ready sa khunge satung tung ga tini kolom mani kolom ti mang se phai tong siwa aske kolom kha ma tini hai satung ya khonai sima tong siwa hingke ang tabuka thangsinai ko dara phaikhe ang tang dara tangna sing tongo dara phaikhe ang thangnai hingke lama rok ang vlog khaimaka khai thangnai eke bai songni direct khoyo malai phunuknai nai thangdi tabuke photo bi sok paika saklaka seljak se achukgui tongkha ta wngko hingke kumui ke obisi hapka angkhe chungkhai ba oro kumui naisingui tongkha ta hingke kumui faikhe chwng nogo thanglainai nai tongdi. Sing kisa bazar o haino noko sumsuknai ri rok kisa pai twlangna hinui nai tonglaina ta hingke chwng tabukhe nogo thanglai sinai. Jam senam sari salamo baru salamo samne red cat red Nalita red aro red man kah iko red mo butong ini ako ako balo ni kas leda ha sakla yang ra jauh ya pan nari ko punji kamu ja nim bai ni am siapa siapa ni bin bokrak ini I green ni bokrak saba bokrak thuklop jangnai ini kiri I ko nin balu da paikha yang saya kita sai ship ka kamu kamu kesini mang situng sai ship situng ta oke ya bo chawi loi nin ban chung de nin ban cha de mau hajar kita Tomo. mau dia kan sakla an hala hinde sing dak bor thanai kita buat kelas online này bo jaka bo đó ni ma tam khai ta máy bơi còn hinde ka yang sula hinde Desi nào sing tabu khai hajuk salai nai yang ini senang ya Days later. lo ta hai de merah pura phải này Phải đi. Durga Puja Puro.